Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Gloire à toi, ô notre Dieu, gloire à toi. Roi céleste, consolateur, esprit de vérité, toi qui es partout présent et qui remplis tout, trésor des biens et donateur de vie, viens et fais ta demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Toute sainte Trinité, aie pitié de nous, Seigneur, purifie-nous de nos péchés. Maître, pardonne-nous nos iniquités. Saint, visite-nous et guéris nos infirmités à cause de ton nom. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons et prosternons-nous devant Dieu, notre Roi. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ, notre Roi et notre Dieu. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ, lui-même notre Roi et notre Dieu. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta grande miséricorde, et dans ton immense compassion, efface mon péché. Lave-moi de plus en plus de mon iniquité et de mon péché, purifie-moi, car je connais mon iniquité et mon péché constamment devant moi. Contre toi seul j'ai péché, j'ai fait le mal sous tes yeux. Ainsi seras-tu trouvé juste dans tes paroles, et tu seras vainqueur lorsqu'on te jugera. Vois, dans l'iniquité j'ai été conçu, et dans les péchés ma mère m'a enfanté. Mais tu aimes la vérité, tu m'as révélé les mystères et les secrets de ta sagesse. Tu m'aspergeras avec l'hysope et je serai purifié. Tu me laveras et je deviendrai plus blanc que la neige. Tu me feras entendre des paroles de joie et d'allégresse, et ils exulteront les eaux humiliées. Détourne ta face de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur et renouvelle en mes entrailles un esprit droit. Ne me rejette pas loin de ta face et ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et fortifie-moi par l'Esprit souverain. J'enseignerai tes voies aux pécheurs et les impies reviendront vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, et ma langue exultera pour ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche annoncera ta louange. Si tu avais voulu un sacrifice, je te l'aurais offert, mais tu ne prends pas plaisir aux holocaustes. Le sacrifice qui plaît à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur broyé et humilié. Dieu ne le méprisera point. Accorde tes bienfaits à Sion dans ta bienveillance, Seigneur, et que soient relevés les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, à l'oblation et aux holocaustes. Alors on offrira de jeunes taureaux sur ton autel. Venez, peuple, chantons une hymne au Christ, notre Dieu, qui a divisé la mer et frayé un chemin pour le peuple qu'il avait tiré de la servitude des Égyptiens, car il s'est couvert de gloire. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Que ton saint corps, Seigneur miséricordieux, soit pour moi un pain qui procure la vie éternelle, et que ton sang précieux soit un remède pour mes nombreuses maladies. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Je me suis souillé par des œuvres mauvaises, misérable que je suis, ô Christ. Je suis indigne de participer à ton corps très pur et à ton sang divin, mais rends-moi digne de m'en approcher. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Comme une terre fertile, ô épouse bénie de Dieu, tu as fait pousser l'épi que nul n'a cultivé et qui est le salut du monde. Rends-moi digne de m'en nourrir pour mon salut. Tu m'as affermi sur la pierre de la foi et tu as ouvert ma bouche pour défier mes ennemis. C'est pourquoi mon esprit se réjouit et te chante. Il n'y a pas de saint comme notre Dieu, il n'y a pas de juste en dehors de toi, Seigneur. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi.
Accorde-moi, ô Christ, d'abondantes larmes pour effacer la souillure de mon cœur, afin que purifié, la conscience en paix, je puisse m'approcher avec foi et avec crainte, ô Maître de la communion, à tes dons divins. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Que ton corps très pur et ton sang divin, ô ami des hommes, soit pour moi pardon des péchés et communion au Saint-Esprit, vie éternelle, et qu'il me rende étranger aux passions et aux tribulations. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Ô toute sainte, tu es la table du pain de vie qui par miséricorde est descendue d'en haut et a procuré au monde une vie nouvelle. Et maintenant, rends-moi digne, indigne que je suis de goûter de ce pain avec crainte et d'être vivifié par lui. Ce n'est ni un ange messager, ni un ange qui est né d'une vierge, mais toi, le Seigneur lui-même, fais chair, et tu m'as sauvé tout entier, moi l'homme. C'est pourquoi je te crie, gloire à ta puissance, Seigneur. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Tu as voulu t'incarner pour nous, ô très miséricordieux, et être immolé comme une brebis pour les péchés des hommes. C'est pourquoi je te supplie d'effacer aussi mes péchés. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Guéris les plaies de mon âme, Seigneur, sanctifie-moi tout entier, et rends-moi digne, misérable que je suis, ô Maître, de communier à ta scène mystique. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Intercède pour moi, ô souveraine, auprès de celui qui est né de ton sein, qu'il me garde sans tache et sans souillure, moi qui te supplie, pour que je puisse recevoir la perle spirituelle et être sanctifié par elle. Seigneur dispensateur de la lumière et créateur des mondes, conduis-moi grâce à la lumière de tes commandements, car nous ne connaissons pas d'autre Dieu que toi. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Qu'il me soit fait selon ta parole, ô Christ, demeure en moi ton humble serviteur comme tu l'as promis, car voici que je mange ton corps divin et que je bois ton sang précieux. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Ô Verbe de Dieu, Dieu toi-même, que le charbon ardent de ton corps illumine mes ténèbres et que ton sang purifie mon âme souillée. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Ô Marie, Mère de Dieu, tabernacle vénérable, tout embaumé de parfums, fais de moi par tes prières un vase d'élection pour que je puisse recevoir les dons très saints de ton Fils. Plongé dans l'abîme de mes péchés, je supplie l'abîme insondable de ta miséricorde. Tire-moi de la corruption, ô Dieu. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Sanctifie mon esprit, mon âme et mon cœur, ô Sauveur, et rends-moi digne, ô Maître, de m'approcher sans mériter de condamnation de tes redoutables mystères. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Que par la communion à tes saints mystères, ô Christ, j'obtienne de devenir étranger aux passions, de progresser dans la charité et de vivre à l'abri des embûches. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Ô Verbe saint de Dieu et Dieu lui-même, sanctifie-moi tout entier par les supplications de ta très sainte Mère, tandis que je m'approche de tes divins mystères. Ne t'indigne pas, ô Christ, de ce que je reçoive le pain de ton corps et ton sang divin, que la réception de tes mystères très purs et redoutables ne tourne pas à la condamnation du misérable que je suis, ô Maître, qu'elle me procure la vie éternelle et immortelle. Les enfants pleins de sagesse n'adorèrent pas l'idole d'or, mais ils entrèrent d'eux-mêmes dans la flamme et se moquèrent des dieux étrangers. Ils prièrent au milieu des flammes, et l'ange les couvrit de rosée en leur disant « La prière de vos lèvres a été entendue. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Que la communion à tes mystères immortels, qui sont la source de tous les biens, ô Christ, devienne pour moi lumière, vie, impassibilité, progrès dans les vertus divines, ô toi qui seul est bon, pour que je puisse te glorifier. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Fais que je sois délivré des passions, des ennemis et des tribulations, en m'approchant avec tremblement, désir et crainte de tes mystères immortels et divins. Ô ami des hommes, pour que je te chante, tu es béni, Dieu de nos pères. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen.
Toi qui as mis au monde d'une manière incompréhensible le Christ Sauveur, ô pleine de grâce, je te supplie humblement, moi ton serviteur impur, toi la toute pure, tandis que je m'approche des mystères immaculés, purifie-moi tout entier des souillures de la chair et de l'esprit. Le Dieu qui descendit dans la fournaise ardente auprès des enfants des Hébreux et qui changea la flamme en rosée, vous, toutes ces œuvres, chantez-le comme votre Seigneur et exaltez-le dans tous les siècles. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Daigne me faire participer, moi aussi qui ai perdu tout espoir, à tes mystères célestes, redoutables et saints, ô Christ, et à ta scène mystique, ô Dieu, mon Sauveur. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Je cherche refuge dans ta compassion, Dieu très bon, et je te crie avec crainte. Demeure en moi et fais que je demeure en toi, comme tu l'as dit, ô Sauveur. Car voici que confiant dans ta miséricorde, je vais manger ton corps et boire ton sang. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Je tremble en recevant le feu, craignant d'être consumé comme la paille ou la cire. Ô redoutable mystère, ô compassion divine, comment moi, Limon, puis-je recevoir le corps et le sang divin et être rendu incorruptible? Le Fils du Père éternel, Dieu et Seigneur lui-même, s'est incarné d'une vierge et nous est apparu pour illuminer ceux qui sont dans les ténèbres et pour rassembler les dispersés. C'est pourquoi nous magnifions la Mère de Dieu, digne de toute louange. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Ceci est le Christ, le Seigneur. Goûtez et voyez. Jadis pour nous, il s'est fait semblable à nous et il s'est offert en sacrifice une fois pour toutes à son propre Père. Mais il est sans cesse immolé pour sanctifier ceux qui le reçoivent. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Que la réception de tes saints mystères, ô Maître, sanctifie, illumine et sauve mon âme et mon corps, et fasse de moi ta demeure. Que je te possède, habitant en moi avec le Père et l'Esprit, ô bienfaiteur très miséricordieux. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Que ton corps et ton sang vénérable, ô mon Sauveur, soient pour moi un feu et une lumière qui brûlent les broussailles de mes péchés, qui consument les épines de mes passions et qui m'illuminent tout entier pour que j'adore ta divinité. Dieu s'est incarné de ton sang. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Dieu s'est incarné de ton sang très pur, c'est pourquoi toutes les générations te chantent, ô notre souveraine. La multitude des esprits célestes glorifie le Maître de l'univers en le voyant prendre en toi la nature des humains. Il est digne en vérité de te célébrer, bienheureuse, Mère de Dieu, toujours bienheureuse et tout irréprochable et Mère de notre Dieu, toi plus vénérable que les chérubins et incomparablement plus glorieuse que les séraphins, toi qui sans corruption font à Dieu le Verbe, toi véritablement Mère de Dieu, nous te magnifions. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Très sainte Trinité, aie pitié de nous, Seigneur, purifie-nous de nos péchés. Maître, pardonne-nous nos iniquités. Saint, visite-nous et guéris nos infirmités pour l'amour de ton nom. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons et prosternons-nous devant Dieu notre Roi. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ notre Roi et notre Dieu. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ lui-même, notre Roi et notre Dieu.
Le Seigneur est le pasteur qui me conduit, rien ne me manquera. Dans de verts pâturages, il m'a fait demeurer, près des eaux du repos, il m'a établi. Il a fait revenir mon âme, il m'a guidé dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Même si je marche au milieu des ombres de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ton sceptre et ta houlette, ce sont eux qui me consolent. Tu as préparé devant moi une table contre ceux qui m'oppriment. Tu as parfumé d'huile ma tête et que ta coupe qui m'enivre est exquise. Et ta miséricorde me suivra tous les jours de ma vie et ma demeure sera dans la maison du Seigneur en la longueur des jours. Ô Seigneur, la terre et sa plénitude, l'univers et tous ceux qui l'habitent, car c'est lui qui l'a fondé sur les mers et l'a établi sur les fleuves. Qui montera sur la montagne du Seigneur et qui se tiendra dans son lieu saint? L'homme aux mains innocentes, au cœur pur, celui qui n'a pas livré son âme à la vanité et qui n'a pas juré pour tromper son prochain. Celui-là obtiendra la bénédiction du Seigneur et la miséricorde de Dieu, son Sauveur. Telle est la race de ceux qui cherchent le Seigneur, de ceux qui cherchent la face du Dieu de Jacob. Levez vos portes, printes, et élevez-vous, portes éternelles, et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur fort et puissant, le Seigneur puissant dans le combat. Levez vos portes, princes, et élevez-vous, portes éternelles, et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur des puissances, c'est lui le roi de gloire. J'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé, je me suis profondément humilié. J'ai dit quand j'étais hors de moi-même, tout homme est menteur. Que rendrai-je au Seigneur pour tout le bien qu'il m'a fait? Je prendrai le calice du salut et j'invoquerai le nom du Seigneur. J'acquitterai mes vœux au Seigneur devant tout son peuple. Elle est précieuse aux yeux du Seigneur, la mort de ses saints. Ô Seigneur, je suis ton serviteur et le fils de ta servante. Tu as brisé mes liens. Je te sacrifierai un sacrifice de louange et j'invoquerai le nom du Seigneur. J'acquitterai mes vœux au Seigneur devant tout son peuple, dans les parvis de la maison du Seigneur, au milieu de toi, Jérusalem. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ne tiens pas compte de mes iniquités, Seigneur, toi qui es né d'une vierge et purifie mon cœur en faisant le temple de ton corps et de ton sang très pur. Ne me rejette pas loin de ta face, toi dont la miséricorde est sans mesure. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Comment oserais-je, indigne que je suis, m'approcher de tes saints mystères? Si j'ai l'audace de m'avancer vers toi avec ceux qui en sont dignes, ma tunique me trahira, car ce n'est pas celle du festin des noces. Et j'attirerai une condamnation sur mon âme chargée de péché. Seigneur, purifie mon âme de ses souillures et sauve-moi, car tu es bon et ami des hommes. Et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Grande est la multitude de mes fautes, ô Mère de Dieu, je me réfugie vers toi toute pure et j'implore le salut. Visite mon âme malade et prie ton Fils, notre Dieu, de m'accorder le pardon de tout ce que j'ai fait de mal, toi qui seul es béni. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, toi qui es la source de la vie et de l'immortalité, le Créateur de l'univers visible et invisible, le Fils coéternel du Père sans commencement et qui est toi-même sans commencement, toi qui dans un excès de bonté as pris chair dans ces temps qui furent les derniers, toi qui as été crucifié et offert en sacrifice pour nous, ingrats et insouciants que nous sommes, toi qui as par ton propre sang renouvelé notre nature corrompue par le péché, toi-même, Roi immortel, accepte le repentir du pécheur que je suis, incline vers moi ton oreille et écoute mes paroles. J'ai péché contre le ciel et contre toi et je ne suis pas digne de lever les yeux vers ta très haute gloire, car j'ai offensé ta bonté en violant tes commandements et en n'obéissant pas à tes préceptes.
Mais toi, Seigneur, tu es patient, longanime et très miséricordieux. Aussi tu as attendu patiemment et tu ne m'as pas laissé me perdre à cause de mes péchés. Ô ami des hommes, tu as dit toi-même par ton prophète, « En aucune façon je ne veux la mort du pécheur, mais qu'il se convertisse et qu'il vive. » Tu ne veux donc pas, Seigneur, que se perde l'œuvre de tes mains et tu ne te plais pas dans la ruine des hommes, mais tu désires que tous soient sauvés et arrivent à la connaissance de la vérité. Aussi bien que je sois indigne du ciel et de la terre et même de cette vie passagère, bien que je sois un serviteur docile du péché, l'esclave de mes passions, moi qui ai souillé ton image, mais qui suis pourtant ton œuvre, formée par toi, je ne désespère pas de mon salut tout misérable que je suis. Confiant dans ta miséricorde sans borne, je m'approche de toi. Accueille-moi donc, ô Christ, ami des hommes, comme tu as accueilli la pécheresse, le larron, le publicain et l'enfant prodigue. Délivre-moi du lourd fardeau de mes péchés, toi qui ôtes le péché du monde et qui guéris les maladies des hommes. Toi qui appelles ceux qui sont accablés, toi qui es venu non pour les justes, mais pour appeler les pécheurs au repentir. Purifie-moi de toute souillure de la chair et de l'esprit. Enseigne-moi à accomplir des œuvres saintes dans ta crainte. Alors, ayant pour moi le témoignage de ma conscience et recevant une parcelle de tes saints dons, je serai uni à ton corps et à ton sang, et je t'aurai en moi habitant et demeurant avec le Père et le Saint-Esprit. Oui, Seigneur Jésus-Christ, mon Dieu, que la communion à tes très purs et vivifiants mystères ne tourne pas à mon jugement ni à ma condamnation, et que je ne devienne pas malade d'âme et de corps pour y avoir participé indignement, mais accorde-moi de recevoir toujours jusqu'à mon dernier souffle cette parcelle de tes saints dons, sans encourir de condamnation. Qu'elle soit pour moi la communion au Saint-Esprit, un viatique pour la vie éternelle, une justification valable devant ton redoutable tribunal, afin qu'avec tous tes élus je sois rendu participant des biens incorruptibles que tu as préparés pour ceux qui t'aiment, Seigneur, et en qui tu es glorifié dans les siècles. Amen. Je sais que je commudie indignement à ton corps très pur et à ton précieux sang, Seigneur, je suis coupable et je mange et bois ma condamnation en ne discernant pas le corps et le sang de mon Christ et mon Dieu. Cependant, mettant ma confiance en ta compassion, je m'approche de toi car tu as dit « Celui qui mange ma chair et boit mon sang demeure en moi et moi en lui. » Et donc pitié de moi, Seigneur, et ne me couvre pas de honte, pécheur que je suis, mais agis envers moi selon ta miséricorde. Que ces saints dons soient pour moi guérison, purification, illumination, sauvegarde et salut, sanctification de mon corps et de mon âme, qu'ils chassent loin de moi toute imagination et toute influence mauvaise du démon, s'exerçant dans mon esprit et dans mes membres, qu'ils augmentent ma confiance et mon amour envers toi, qu'ils protègent et redressent ma vie, qu'ils me fassent progresser dans la voie de la vertu et de la perfection, qu'il me fasse accomplir tes commandements et participer à ton Esprit Saint, qu'il soit pour moi un viatique pour la vie éternelle et une défense valable devant ton redoutable tribunal, mais qu'il ne tourne pas à mon jugement et à ma condamnation. Amen. Seigneur mon Dieu, je sais que je ne suis pas digne ni préparé pour que tu entres sous le toit de mon âme, car je suis entièrement vide et délabré, et tu n'as pas en moi de place pour reposer ta tête. Mais de même que tu es descendu pour nous des hauteurs du ciel et t'es abaissé, descends à présent jusqu'à ma bassesse. De même que tu as bien voulu entrer dans la maison de Simon le lépreux et y manger avec les pécheurs, daigne pénétrer dans la maison de mon âme pécheresse et lépreuse. De même que tu n'as pas rejeté celle qui était une prostituée, une pécheresse semblable à moi lorsqu'elle s'approcha de toi et te toucha. Ainsi aie compassion de moi, pécheur, qui m'approche et qui te touche. Et de même que tu n'as pas eu en abomination sa bouche souillée, profanée lorsqu'elle baisa tes pieds, n'aie pas non plus en abomination ma bouche plus souillée, plus profanée que la sienne, ni mes lèvres impures et maculées, ni ma langue plus impure encore, mais que le charbon ardent de ton corps très saint et de ton sang très précieux soit pour moi la sanctification, l'illumination et la force de mon âme et de mon corps, l'allègement du fardeau de mes nombreux péchés, une protection contre toutes les machinations du démon, un obstacle et un frein pour mes mauvaises et néfastes habitudes, la mortification de mes passions, la garde de tes commandements, l'accroissement de ta divine grâce et l'entrée dans ton royaume,
car ce n'est pas par présomption que je m'approche de toi, ô Christ mon Dieu, mais c'est en me confiant dans ton immense bonté pour qu'une trop longue abstention de ta communion ne me fasse pas de moi une proie pour le loup spirituel. Aussi je te prie, Seigneur, toi le seul Saint, sanctifie mon âme et mon corps, mon esprit et mon cœur, mes reins et mes entrailles, et renouvelle-moi tout entier. Enracine ta crainte dans mes membres et fais que ta sanctification demeure ineffaçablement en moi. Sois mon secours et mon protecteur, dirige ma vie dans la paix et rends-moi digne d'être placé à ta droite avec tes saints. Par l'intercession et les prières de ta Mère toute immaculée, des puissances incorporelles et toutes pures qui te servent et de tous les saints qui t'ont plu depuis le commencement des siècles. Amen. Je ne suis pas digne, ô mon Maître et mon Seigneur, de te recevoir sous le toit de mon âme, mais puisque dans ton amour des hommes tu veux habiter en moi, je prends confiance et je m'approche de toi. Tu ordonnes que j'ouvre largement les portes de mon cœur que toi seul as créé pour que tu puisses entrer avec cet amour qui est ta nature. Je le crois fermement, tu entreras et tu illumineras mon esprit enténébré, car tu n'as pas chassé la prostituée venue à toi en larmes, ni repoussé le publicain repentant, ni rejeté le larron qui confessait ton royaume, ni abandonné à lui-même le persécuteur converti. Mais tous ceux qui sont venus à toi par la pénitence, tu les as placés au rang de tes amis, toi qui es le seul béni en tout temps et dans les siècles sans fin. Amen. Seigneur Jésus-Christ, mon Dieu, remets, efface, absout et pardonne les fautes, offenses et transgressions que moi, ton serviteur pécheur inutile et indigne, j'ai commises depuis ma jeunesse jusqu'à ce jour, que ce soit avec connaissance ou par ignorance, par parole, par action, par intention, par pensée ou par habitude, et par chacun de mes sens, par l'intercession de celle qui t'a conçue sans semence, la toute immaculée, toujours Vierge Marie, qui seule est ma sûre espérance, ma protection et ma sauvegarde, rends-moi digne de recevoir sans encourir de condamnation tes purs, immortels, vivifiants et redoutables mystères, pour le pardon de mes péchés, la vie éternelle, pour la sanctification, l'illumination, la force, la guérison et la santé de mon âme et de mon corps, pour qu'ils fassent disparaître et éliminent complètement mes mauvaises pensées, mes desseins pervers, mes préjugés, les imaginations nocturnes venant des esprits des ténèbres, car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire, l'honneur et l'adoration avec le Père et le Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Ô Maître Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, toi qui seul as le pouvoir de remettre aux hommes leurs péchés, dans ta bonté, ton amour pour les hommes ne tient pas compte de toutes mes transgressions commises avec connaissance ou par ignorance, et rends-moi digne de communier sans encourir de condamnation à tes saints, divins, glorieux, très purs et vivifiants mystères, qu'ils ne tournent pas à mon châtiment et à ma condamnation et qu'ils n'aggravent pas mes péchés, mais qu'ils me purifient, me sanctifient, me soient un gage de la vie et du royaume à venir, une protection et un secours, qu'ils dispersent mes ennemis et anéantissent mes nombreux péchés, car tu es un Dieu bon, miséricordieux et ami des hommes, et nous te rendons gloire avec le Père et le Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Mes lèvres sont souillées, mon cœur impur, ma langue profanée, mon âme maculée. Cependant, accueille ma prière, ô mon Christ. Ne me repousse pas à cause de mes paroles et de mes actes, ni même parce que je ne sais plus rougir. Mais donne-moi de te dire en toute confiance ce que je désire, ô mon Christ, ou plutôt enseigne-moi ce que je dois dire et ce que je dois faire. Je t'ai offensé plus que la pécheresse, elle qui, ayant appris où tu te trouvais, acheta de la myrrhe et osa venir oindre tes pieds, ô mon Christ, mon Seigneur et mon Dieu. De même que tu ne l'as pas repoussée lorsqu'elle vint à toi de tout son cœur, ne m'écarte pas non plus, ô Verbe. Donne-moi tes pieds pour que je les saisisse, pour que je les embrasse et que j'ose les baigner de mes larmes à la place d'une myrrhe précieuse. Lave-moi avec mes larmes, purifie-moi par elles, remets mes péchés, accorde-moi le pardon. Tu connais la multitude de mes fautes, tu sais mes blessures et tu vois mes meurtrissures. Mais tu connais aussi ma foi, tu tiens compte de mon bon vouloir et tu entends mes sanglots.
Rien ne t'est caché, ô mon Dieu, mon Créateur et mon Rédempteur. Tu vois toutes mes larmes, une par une, et la moindre partie de chacune d'elles. L'acte que je n'ai pas encore achevé, tes yeux le connaissent déjà, et ce que je n'ai pas encore accompli est déjà inscrit sur ton livre. Vois mon humiliation, vois quelle est ma peine. Pardonne-moi toutes mes fautes, ô Dieu de l'univers, afin que je communie à tes vénérables et très purs mystères, avec un cœur pur, un esprit plein de crainte et une âme brisée. Car celui qui te mange et te boit avec un cœur sans souillure est vivifié et divinisé. Tu l'as dit en effet, ô mon Maître, celui qui mange ma chair et boit mon sang demeure en moi et moi en lui. La parole de mon Maître et mon Dieu est entièrement véridique. Celui qui participe à ces dons divins et déifiants assurément n'est plus seul, mais il est avec toi, ô mon Christ, lumière du triple soleil qui illumine le monde. Afin que je ne sois plus seul et séparé de toi, ô donateur de vie, mon souffle, ma vie, ma joie, le salut du monde, je m'approche de toi comme tu le vois avec des larmes et une âme brisée. Accorde-moi le pardon de mes fautes et fais-moi participer sans encourir de condamnation à tes mystères vivifiants et immaculés, afin que selon ta parole tu demeures en moi 3 fois malheureux que je suis, et afin que le trompeur me trouvant hors de ta grâce ne se saisisse pas perfidement de moi et ne m'éloigne pas de tes paroles déifiantes. C'est pourquoi je me prosterne devant toi et je te supplie humblement. De même que tu as accueilli l'enfant prodigue et la pécheresse qui s'approchait de toi, reçois-moi, impur et prodigue que je suis avec un cœur brisé, ô miséricordieux. Je le sais, ô Sauveur, personne ne t'a offensé plus que moi, ni n'a péché comme je l'ai fait. Mais je sais aussi que ni la gravité de mes fautes, ni la multitude de mes péchés ne surpassent la grande patience de mon Dieu, ni son extrême amour des hommes. Ceux qui brûlent de repentir, tu les purifies et tu les rends resplendissants par l'huile de ta compassion. Tu les fais participer à ta lumière et communier à ta divinité en plénitude. Et ce qui surpasse toute intelligence angélique ou humaine, tu t'entretiens souvent avec eux comme avec tes vrais amis. C'est là ce qui me rend audacieux et me donne des ailes, ô mon Christ. Rendu confiant par la richesse de tes bienfaits, avec joie et avec crainte tout ensemble, je reçois du feu. Moi qui ne suis que paille et miracle étrange, je suis indiciblement couvert de rosée, comme jadis le buisson qui brûlait sans se consumer. C'est pourquoi je te rends grâce avec mon esprit et mon cœur. Et tous mes membres, avec mon âme et ma chair, je me prosterne devant toi, ô mon Dieu. Je te magnifie, je t'exalte et je te glorifie, toi qui es béni maintenant et dans tous les siècles. Amen. Seigneur, toi qui seul es pur et sans péché, toi qui dans l'indicible compassion de ton amour pour les hommes as assumé notre nature tout entière, l'apprenant du sang pur et virginal de celle qui t'a enfanté d'une manière qui dépasse la nature, par la venue de l'Esprit divin et par la bienveillance du Père éternel. Ô Christ Jésus, sagesse, paix et puissance de Dieu, toi qui, ayant ainsi assumé notre humanité, as daigné souffrir ta passion vivifiante et salutaire, la croix, les clous, la lance et la mort, mais à mort les passions de mon corps qui tuent mon âme. Toi qui par ton ensevelissement as dépouillé l'enfer de sa domination, ensevelis mes pensées mauvaises par tes bonnes inspirations et disperse les esprits du mal. Toi qui par ta résurrection vivifiante au 3e jour as relevé notre premier Père qui était tombé, relève-moi, moi aussi enfoncé que je suis dans le péché, en me suggérant les voies du repentir. Toi qui par ta glorieuse ascension as déifié la chair assumée par toi et l'a comblée d'honneur en la faisant siéger à la droite du Père, rends-moi digne par la communion à tes saints mystères de prendre place à ta droite parmi les sauvés. Toi qui par la descente de l'Esprit consolateur as fait de tes saints disciples des vases d'honneur, fais de moi un réceptacle digne de sa venue. Toi qui dois venir à nouveau pour juger l'univers avec justice,
Permets que je vienne moi aussi au-devant de toi sur les nuvées avec tous les saints, ô mon juge et mon créateur, pour te louer et te chanter sans fin, ainsi que ton Père éternel et ton très saint, bon et vivifiant esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Je me tiens devant les portes de ton sanctuaire et les pensées qui me combattent ne me quittent pas. Mais ô Christ notre Dieu, toi qui as justifié le publicain, qui as pris en pitié la cananéenne, qui as ouvert aux larrons les portes du paradis, ouvre-moi les entrailles de ton amour des hommes, et tandis que je m'approche de toi et que je te touche, accueille-moi comme la pécheresse et l'hémorroïs. L'une ayant touché le bord de ton vêtement reçut immédiatement la guérison. L'autre ayant saisi tes pieds sacrés obtint la rémission de ses péchés. Et moi, misérable, j'ose recevoir ton corps tout entier. Ne me consume pas, mais accueille-moi comme ces deux femmes, illumine l'essence de mon âme et brûle la souillure de mes péchés, par les prières de celle qui t'a enfanté sans semence et des puissances célestes, car tu es béni dans les siècles des siècles. Amen. Je crois, Seigneur, et je confesse que tu es en vérité le Christ, le Fils du Dieu vivant, venu dans le monde pour sauver les pécheurs dont je suis le premier. Je crois encore que ceci même est ton corps très pur et que ceci même est ton sang précieux. Je te prie donc, aie pitié de moi et pardonne-moi toutes les fautes commises en parole, en action ou en pensée, sciemment ou par inadvertance. Et rends-moi digne de participer sans encourir de condamnation à tes mystères très purs pour la rémission des péchés et la vie éternelle. Amen. À ta scène mystique, ô Fils de Dieu, reçois-moi en ce jour, car je ne révélerai pas le mystère à tes ennemis, et je ne te donnerai pas le baiser comme Judas, mais comme le larron, je te confesse. Souviens-toi de moi, Seigneur, dans ton royaume. Que la participation à tes saints mystères, Seigneur, ne me soit ni jugement ni condamnation, mais la guérison de mon âme et de mon corps. Amen. En voyant ce sang qui divinise, tremble, ô homme, car c'est un charbon ardent qui brûle les indignes. Le corps divin divinise et nourrit. Il divinise l'esprit et nourrit l'âme d'une manière merveilleuse. Ô Christ, le désir de toi m'a arraché à moi-même, et ton divin amour m'a transformé en un autre homme. Brûle mes péchés par ton feu immatériel et daigne me remplir de tes délices, afin que, plein de joie, je glorifie tes deux avènements, Dieu bon. Comment entrerai-je indigne que je suis parmi la splendeur de tes saints ? Si j'ose pénétrer dans la salle des noces, mon vêtement me trahira, car ce n'est pas la robe nuptiale, et les anges m'enchaîneront et me chasseront. Mais purifie, ô Seigneur, les souillures de mon âme, et sauve-moi dans ton amour des hommes. Maître ami des hommes, Seigneur Jésus-Christ, mon Dieu, que tes saints dons ne tournent pas à mon jugement à cause de mon indignité, mais qu'il soit la purification et la sanctification de mon âme et de mon corps et un gage de vie et du royaume à venir. Il est bon pour moi de m'attacher à Dieu et de placer dans le Seigneur l'espérance de mon salut. À ta scène mystique, reçois-moi aujourd'hui, Fils de Dieu, car je ne dirai pas le secret à tes ennemis, ni ne te donnerai le baiser de Judas, mais comme le larron, je te crie, souviens-toi de moi, Seigneur, dans ton royaume.